achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Puilano hambai media rokno tei tini chwng phaimani wngkha chini sir Omthai hai khe ba Utpal Debbarma bumung bini. Tei bo alongo oro jail o chopjak tongmani. Abono twi chwng tini koknai hinwi khwnao. Hinkhe aboni bagwi chwng jotono khatungjak je bo hai leaders, bo hai capabilities, bo hai capable leader chwng bono lamjaknai chwng belaino khatungo tei bo hai borok dopha belaino nango tei kwbangma nini kwbangma podo hai khe ba lama o bo tongkhe belaino chini bagwi hamnai hinwi, aboni bagwi chwng belaino khatungo bono tabo bo kok hwnkhe chwng lamjaknani tei kwbangmano borok phaijak, aboni bagwi chwng bono naisinglai tong. Nwng to sure sai de mankha je bo tini yoknai no hinwi. Abo to nwng dasim to yoknai hinwi khanao chini sao hwnkhe ba. Yoknai hinwi no pura sai mansukha na. Aro borok saka, kagoj rok mankha, order mankha, ako khanwi. Ang bagwi chwng bo sir no yoknai hinwi chwng naising tonglai. Khe bo tamo samung kaham khlai tani, ono bono aswk kai twi dulna kwrwng leader hinwi sini mankha ba sai mankha. Dophani bagwi bo tamo samung kaham khlai Bo kwbangma chwng khwnao audio twi, tei boni bo bai tongnai borok rok, tei kwbangma agi party khai tongmani, NLFT ni wngwi bo twi dulmani kok samani bebak digi bono bo je inspiring khaimani aborok jotono boni kaham no tei audio rogo jotono khna khna je bo samani akomani aborok bo chwng kwbangma sitai baksa siya rok bo sibai kya tam jwngjal wng tong hao tam wng tong aborokno tei chwng belai no bini oro swrwngthai tongo tei chini sir Utpol no bo chwng haino hai dophani wngwi hambai maya kwrwng bono bo. Hwnkhe bo tabuk bo along nogo? Oro Khowai sub jail, aro sokpaijak, hwnkhe aro no chwng naisingwi tongo bono. Bwswk bangna tini oro je bono naisinglaijak obo hai khe kwrwng kuthum? Tini oro nukha hwnkhe teibo yang rogo tongo, oro haino kisa se hwnkhe 200 rok wngnai tinini je naimani. Khe baksa to phai miya hinwi khwnao, kisa samung humung tongmani bai, ang bagwi je mansak aro kuthum lai kha. Khe tini bo yokna hinwi saimano aswk kheno tongthok laijak, khatung laijak ta na? Khatung laijak, chwng belai no khatung laijak. Sinimung kisa rw sir? Ani bumung khe Ruben, Ruben Koloi, Ompi ni. Acha. Belai kheno hambai tini electronics media rokno. Chwng tini oro phaimani main karon hwnkhe main reason obono chini ha tai dophani bagwi bini je langmano, bini je tabuksak jora je bini boyosni odekni se kwbang bo chini ha tai dophani bagwi bo sacrifice khlaiwi samung khlainai leaders khoroksa 2021 ni simi bo alongo chopjagwi tongmani. Phiyaba tini belai kheno chwng kha tongthogo. Bo hai borok, bo hai borok tini aswk bosorni pore bo tini yoknai. Aboni bagwino chwng jotono public rok bono hamjagwi bono lamsokna bagwi phailaio. Tai chwng o social media ni bisingtwi chwng obo sana muchungo, message rwna muchungo, bo hai leaders chwng Tripura hao nango, bo hai leaders no chwng mankha hwnkhe chini borok bagwi kwbangmano chwng development khlai mano, tai sinai siya rokno chwng sibo mano, bo samung bo kaham khlainai hinwi chwng khao poito tongo. Hwnkhe chwng poito bo khlaio. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini belai kheno tongthok laijak, tei chwng belai kheno asa khlaino phailaio. Chwng jotono hakchalni phaijak, baksa hakchal hakchalni phaiwi yang side bai rogo thangjak tongo, hwnkhe chwng tabuk jotono lamjak lai, lamsogwi tongo bono. Bo tabuk yok hwnkhaino chwng bono lamsokna bagwi. Hwnkhe dophani samung kaham tangthani o bo tini tamni bagwi obo hai khe along nogo chopjakna nangkha, abo sadi. Dophani samung kaham tangthani ba norok jotono sai manna. Tinini kok ya obo. Agini simino chini je tabuk ADC rogo bo chwng nugo EM wngnai, MDC wngjak, kwbangmano tongo MLA wngjak rok. Dophani samung khaitani alongo chopjagwi phaiya borok sabo tongkha. Haiya da? Norok nai nai di, norok tei kaham khai sio. Hwnkhe bo dophani samung khaitani to bo NLFT hinwi romjak khana. Abo kha khaio. Hai phano bo chini hatai dophani, dophano yok sama rwna bagwi bo tini o samung khlai tongo. Hwnkhe bo o samung khaitani no bo tini romjak kha ta hai de. Nini sinimung? Ani bung Antosh Debbarma, ang Khumulwng. Ani hwnkhe da, ani para hwnkhe post office Bolkathar Sidai Monpur. Hwnkhe chini takhukni bagwi hwnwi chwng thangya. Chini takhuk thwiwi thangkha swngcharo. Jotono wngwi kwlang thangbaikha, hwnkhe ang ani takhukni bagwi hwnwi phaikha. Tamo hwnkhe ba aswk dirgo din tongkha chini takhukno chwng rutokha. Manya mankha Totoba parao. Manwikha last hwnkhe twlangkha thanarok. Nugruk liya chwng. Hwnkhe tamo hwnkhe ba ani ang phai mung khai Chito Debbarma, dolor hwnkhe Choloi Debbarma hwn. Eko ang sai khwnarkha hwnkhe tamo hwnkhe ba swngcharni bagwi thwirwi thwikha ba. Bo chobao thwio, Totoba para thangwi. Dui tara manjak bo. Tei tamo hwnkhe ba chwng bibi, ang bibi kaisale tongjago jotono okora. Bini bagwi ang rutuk kha phuru Khowai rogo. Police rok bai bwswk ang sukokjak kha, yokhokjak kha. Tophano ang kiriya, ani takhukno tubudi hinwi ang sano. Hwnkhe tamo hwnkhe ba borok hwnkha ano. Wngkha ani takhukno je waisale phainai, waisale malaiya o kok sai rwkha. Aswkni tamo. Nwng Borkathalni se na? Ang Borkathalni. Hwnkhe o takhuk hwnkhe nini tamo kwlai? Bo takhuk. Tabuk tini je o alongni yoknai. O yoknai de, chwng obo saimaya bongni dolni kotor hwnwi khnakha. Hwnkhe tamo hwnkhe ba chwng o kotor, je kotor chwng bo baino malai sinai. Chwng o je kunu khai phano mungsa jaga phano chuba situ, Kaitor bai phan rwthung hwnwi chwng phaijak jao rutugwi. Eko aswk kok ani. Yong bwrwini mung? Ani mung khai Sasuni Debbarma. Kami tei sade? Kami hwnkhe eko Modhu Das para ani abo. Bo block wng abo? Angko Hejamara block, post office Bolkathar, Sidai Monpur. Jail to jail no, jail standard o aswk hamya lengya. Phiya bo 35 months jano phui toni mani abo belai khe tekto mankha. Hwnkhe sir, nwng sai de man je recently o chini bokong twinai rok, choba khlainai chini o sir chwng borok agreement khlaimani le, nwng abono mane chade chajak khana chajak ya bwkha rok bobo hai nini? Nwng aborok? Ang manjak, ang paper o nukjak, ang sio agreement wngmani. Hai phano abono tei ang mungsa comment khaiglak tabuk, tamni hinba tamo agreement khaikha tabuk phano ang siya. Oro nono khobo, nini, nono khori khobjak o agreement jagao? Ang abo bo siya. O siya. Phiya mano initial ano sahorjak, case process choli tongo hinwi. Sir, tei kaisa je tabuk nono bail rimani, bail rimani sabo chubakha nono? Ani nokni borok, tei ani well wishers rok, ani bai belai kheno thang pailai sok khlaikha. And aboni bai belai kheno hambai ang. Tai aswk bisini yagulo tini nwng alongni nono nongkhorkha ba karikha. Hwnkhe tabuk nwng nongkhormani yagulo nini uansukmung tamo, tamo thinango nwng tamo khlainai rok uansukkha? Aborok kisa. Kubui kok sana thangkha hwnkhe tini se yogo. Puila swkang ani nokni borok rok bai malaigrana lang decision nahanai. Hwnkhe ang jesa phano decision naha to ang nono sanai. Hwnkhe mane obo hai thwngrwng bodol rok bai ba politics rok bai kwrwngwi nwng samung tangna rok de uansuk dophani? Chwng to politics no khai tongo, phiya bo huijagwi politics khaio. Tabo openly politics khai da khaiya bo nokni borok bai malaimani yagulo no ang decision nahanai. Hwnkhe obo kino paithak message nwng lukurokno tamo rina muchung? Ang agi bo sao, chwng thansa wngna nangnai. Thansa no karwi ang kha khlaio tei dophani, chini dophani tei mungsa lam kwrwi. Sir, tei kaisa paithago je tabuk je choba o je Tiprasa ba dophani bagwi samung khai tongnai ba yak tisa phainai borokni thani le nini tamo message tongnai? Paithago. Puila swkang borok bai malaigrana. Tamni hinba tabuk phano siya kho, bwswk jora tei tamo agreement o tong. Aboni swkang mungsa message bo riglak, ang mungsa bo saglak. Oh, swkang borok bai malaiganai? Malaigrana. Hwnkhe tini oro nono lamsokna phainai rokno, borokno le tamo kha kaham ba tongthok nini hamjakma ya? Kubui kok sana thang hwnkhe honestly ang le mwlang se chai thang si bai si. And ang belai belai kheno hambai Kaitorno, hambai bebak nono, norok ano aswk hamjagwi omswk jora ano phai go phaimani actually ang emotional. Belai kheno emotional wngjak chwng tini. Borok aswk hakchal hakchalni phaijak, bongni sinimung ba bongni thikana rok obo hai swngkha hwnkhe borok chwng Udaipurni, chwng Borkathalni, chwng Ompini hai mang se sai tongbaio. Borok aswk khe kha tongthogwi tini nwng bai malaina phaijak. Hwnkhe o lukurokni bagwi nwng tamo bobo hai hamjakmung nini thani bo tongnai? Naidi, kubui kok sana thango ang. Mothao ang thangmani yagulo o kubui bai ang samung tangkha, even though ang kwthar le wngmaliya. Kaitor tamo ano mo jora riphiukha hwnkha hwnkhe ang kubui bai tei kwthar bai ang samung khainani muchungo ha tei dophani bagwi. Mono ang continue khainani muchungo. Phiyaba system no ang change khlainai. Sir, nono bo alongo chobai ama khe hui tonjakha? Abole ang bo siya. Ang se swngnani muchungo hai je ta ba sorkar rokno bodo tonikha ano. Tabse jora phano nwng sai mankha na sir? Siya bodo to. Bo alongni okhorka ama hai na? Ang si, abo to along ya, along hai to chwng joto sinani kok. Abo to kaisa kuno kaisa jaga hui tonikha na, abo ang siya bo jaga. Na tini khe bo alongni bisingtwi release khlaikha? Khowai, abo chwng joto sio, Khowai sub jail ni. Aswkno hambai belai khe. Thank you. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Yak bai yak romwi takhuk bukhuk bai choba khwlainai chwng joto. Yak bai yak romwi takhuk bukhuk bai choba khwlainai chwng joto. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Kwthang tongsa choba yakarya, sago thwi tongsa yak tisaya, bosongni yokmung chwng rwnai. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Choba no yokmung, choba no paithak, choba no rwnai bosongni yokmung. Choba no yokmung, choba no paithak, choba no rwnai bosongni yokmung. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Hambai. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Yak bai yak romwi takhuk bukhuk bai choba khwlainai chwng joto. Yak bai yak romwi takhuk bukhuk bai choba khwlainai chwng joto. Pogwi ta. Tipra hano.